Y den otro informe, Santa Rosa ta experimentando pa di un forma dinamico mira otro opcion y concepto pa cultiva. Pa e ultimo aña aki, nan a traha un concepto diferente yama hydroponics y tambe aquaponics. Un sistema nobo, un concepto nobo, por lo menos pa Santa Rosa, e yama hydroponics. Un proyecto cu nos a bisa cu nos kier haci piloto aki na Santa Rosa, tin un interes grandisimo pa loke ta trata agricultura y cria aki na Aruba. Na momento aki nos tambe ta expande e negoshi, adquisicion cu tin na Santa Rosa, tambe e cantidad di hende, generacion nobo, mi digo bisa, cu ta bin cu idea nobo. Nos tin un hoben cu nan sigur, Ashley, y naturalmente otro nan den team cu a yuda hopi den proceso pa loke ta molina nan cu nos a pone, manera cu tin 20, 30 aña pasa aki na Aruba. Y awe e proyecto aki di hydroponics, banda di ora nos a drenta, si bo weta tambe den un espacio un poco mas cortico, mas chikito, bo ta un proceso cu tin di aquaponics cu tambe nos ta haciendo cu pisca, etc., pa mira e posibilidad di con ta mehora esaki mas ainda, tur den bista di escasedad cu tin na Aruba pa loke ta trata agricultura y cria. Scarcedad di tereno ta pone cu hopi ta pensa forma creativo pa cultiva. Esaki sigur un bon opcion. Atraves di e proyecto aki, cu nos tin cu mas o menos un 40 meter cuadra por ta, di un shade house cu un proyecto cu bo ta aki tras nan, cu loke tin aki nan, por produci mas di 4 mil lechuga, mas di 4 mil mata, en todo caso, na un sistema hopi economico, cu awa ta keda circula, pa duna e mineral, pero tambe awa no tin perdida tambe den tera, y cu naturalmente ta costa hopi placa tambe, pero un sistema cu ta hopi mas efectivo, den un espacio hopi mas chikito, y nos ta cuminsa e proyecto aki despues di monta tur loke tin poni aki na cu muestrario cu ta wordo poni, pero cu Santa Rosa mes, hunto cu esnan cu a desaroya e proyecto, naturalmente den caso aki lo duna curso nan pa nos hende na Santa Rosa por ta suficientemente conoci cu e proceso, e proyecto aki y naturalmente por traspasa esaki, transmiti esaki cu ta e meta eigenlijk di Santa Rosa pa esnan cu tin gana di haci uso di facilidad nan. Un muestrario pa mustra hende nan cu ta un forma di biba, no ta un hobby mas, hopi hende ta usando flor, kiermen e mesun espacio cu por ta bo ta usa, 10 biaha mas hopi bo lo mester compara cu e sistema aki pa produci e mesun 4 mil lechuga nan ey, aki nan bo ta produci den un forma hopi limpi, un forma hopi economico, controla, e awa, manera bisa, no ta bay perdi den subsuelo, sino ta awa cu ta keda circula. Bo lo wak awa cu su pump, cu su filter nan cu tur, cu ta keda circula den tur e tubo nan aki, haciendo posibel cu loke nos ta aki tras ta produci 4 mil lechuga, nos por di pa produci hopi otro tipo di mata nan tambe cu por poni herbs mas cu tur, cu ta asina pidi na momento nan aki, vooral door di restaurant nan, e parti gastronomico, hotel nan aki na Aruba, cu nos lo kier por fit nan, no Santa Rosa, Santa Rosa dispone ehempel di dje, esaki ta pa hende nan por wak, y nos por guia nan, yuda nan, con pa yega na dje, y naturalmente cu incentivo fiscal nan cu tin. Hopi no sa cu pa inicia cu un proyecto asina aki, e impuesto ta liber. Nos a pasa den parlamento di Aruba manera conoci, cu ora bo ta haci tipo di opbouw nan asina aki, cu tur e material, cu tur e pomp necesario, cu hopi ainda no ta haci uso di dje, pasobra nan no kier inscribi nan mes na Kamer van Koophandel y na Santa Rosa, cu ta dos unico requisito nan cu tin, bo por haya belastingvrij e importacion di tur e material nan cu ta wordo usa, tur pa nos por fomenta y encurasha hende pa planta y naturalmente den ultimo dia cu nos a scucha hopi di importacion cu tin di di hotel nan cu ta consumi asina hopi berdura, fruta nan cu nos kier pa tipo di proyecto nan aki wordo mas y mas usa y naturalmente na bentaha di nos criador nan como tambe nos agricultor nan. E proposito di e proyecto aki ta pa educa. Nos ta hayando mas hopi peticion, no solamente di inversionista nan local, nos ta haya grupo nan di famia, nos ta haya fundacion nan cu ta bisa nan tambe lo kier haci esaki den nan cura of riba nan tereno. Anto esaki lo sirbi como manera pa nos educa e publico, pero pa nos mes, como un, ban bisa, Santa Rosa ta un proof center di gobierno, dus nos lo usa e sistema aki cu nos por purba di wak te ki tipo di mata nos por produci den dje, pa nos por haci cierto prueba nan. Pa Santa Rosa ta un inversion di 125 mil florin, pero esaki ta pa tres cas cu nan a instala. Pero nos por agrega mesora tambe cu ta saca produccion di mata aki 45 dia despues cu caba di planta nan, kiermen ta mas lihe mas esaki ta bay. Un inversion tambe ta inclui aparato na manera nos por mira, cu ta regula, entre otro, e pH y e temperatura tambe di awa. Pues e proyecto aki ta basta amplio, no? Y Santa Rosa kier tambe educa y motiva hoben pa mira e opcion aki pa cultiva y kisas nan bira e desaroyador den futuro y experto den futuro den henter materia aki. Pues ta sumamente interesante, nos menciona. Si.